Oui, non, oui, non. Ko fuɗɗode limore woote référendum wonano e waɗede. Guinenaɓe ñallu wotude sabu e wi'e maɓɓe ko tottugol farilla. Men taw Mamadou Billo e Mariama hino gayni tun wotugol. On tigi ari voti a falira ko a voti ko on tigi ari voti quoi waɗi on tigi miiji ko waɗugol quoi. Min ari min voti hande yo Allah ɓurten wallude ka leydi men. Meɗen hiɗi ka yo wallito men menen kadi par ce que menen on meɗen sattira yaati meɗen faala yo wallito men aray ko ɗum ɗon. Woɓɓe go jaɓano yahude wotugol sabu noddango hoorejo maɓɓe Ahmed Kanté. non min ɗo falano wootoyde kono ɓay mi woota fof nafata ko ɗum ɗon tigi haɗi mi yaha ko so tawno hara somi wooti nafayno mi yaha mi woota kono haray ɓay nafata ko so tawno hara sa wooti nafay woota. E nder ngal ñallal sabu woɓe ko ɓuri wonande ko lundiɓe laamu konunkoɓe bere rouge jogiiɓe kaɓorɗe police e sandarmu tawi hino darna e laawol axe hamdallah e bambe to kosa wani ndara simanteri. Njaltudi ɗe woote no habba e talata wi'i hooreɓe kippuɓe ɗe woote no wi'e direction des élections. Mamadou Adama Diallo, Conakry, RFI.